Le tua lo mātou tamā o whiu le langi. Tutu la ilau whanau le nei tu la Tua'au mātou sauni. Mātou te avatu la mātou taulanga ia te oi. Mātou te talo i la wanganga pa ia whiu mai ere menei. Mafutaina i mātou. Ena ia whapeo na mātou maua whaatasi whaamnianga mai le langi le so. Whaamnia le mātou tāpo inga ono la swafa Yesu. Amen. Talofa. Ia. Le liu le tangata lo e iai. Yo autafa. Manuel Sapati. Manatu le nei tula o le Tua'au, upu masani ai whai mai, o alono tino ma matangi le lei, e maualunga ma le silisili ese o le tainga ta pau le langi lo o to soifua ma si o matu wola. Le tiosa afi ta vita, whai salama mai e whaapena, wa tala mai le langi le mamalu o le tua, ua whaalia fo i le vani monimo, ngā luenga mamana o noa au. Le tua wha maoni, le tua lofa, le tua sa pui pui lo o tō urfafo, ma lo o tō urfale, e o mai le Tua'au le nei. Tato wha peifoai, ia vi ia le tua e whavau, ma ia fo i pe ia te ia, ma tu mau ia te ia, lona vi inga, nei maso umalava. Mato i luna nei male sungai, to ina e Leaupepe titia, wha maile Tua'au, a pele sunga to ina ia tuua. Mato te avatuele au le whaatalofa, le au whaafeiloa inga, mato te whaapea tuai, ofa lofa atu, whaatalofa atu, le pa ia ma le mamalu le tātou mawhatanga le nei Tua'au, ma lole soifua. Ia, whaatalofa atu i tātou uso ma lo mwhaion tātou mawhuta le nei Tua'au, whaatalofa atu lo tō mamalu, whaaftai le whaavanoina foi o nei sa pati matango fie, o whaiona su mai tala au mai tātou ta pua i le tua o le na whai e tātou, talo ina ia whamania tele le tua i lo tō mamalu, au tātou mawhuta i lona sa pati. Ia, tātou e kale sia masani ai, ta mā, tina, ia, sungai taitai, to ina, mo latu whaletua, tia konu o na vaenga e lua, ia ahinga taitasi o tātou e kale sia. Le au te alvau mātanga o fie li i matamaitai, se ia o lava i alo ma whanau, e mātou te whaatalofa atu, ma ofo alofa atu le nei Tua'au, tā alofa lava. Ia whaatalofa atu fo i pa i o tātou e kale sia, nisi samalanga atu, ua tō te liu mai, fie le nei Tua'au, ia nisi fo i sa whengai ma ngase, e nawai aso. Ia vi ia le tua, whai un tātou mawhuta fie le nuna sa pati le nei Tua'au. Ia, whaatalofa atu fo i le sunga to ina, ia whionga ia taulpapa, tātou mau pela wanoa tātou te mawhuta ai, manuia sa pati, ngā to ina. Ia manisi o tātou e kālesia, aloma whanau, pe fo le sunga to ina ia talamalie, ia, tina ia longo, vi ia le tua, tātou mawhai o na maua nei sa pati fia, ia, tau ina ia whamanuia mai le tua, au tātou whiangai e ma Sauniga tau ia te ia nei, tūlao le sa pati, ma tatono sa pati fia, sa pati manuia la tātou maua nei sa pati, ia, mai ia te au ma le nganga whaaloalo, whai mo latu whonga, whawheloa il tātou tofi, ia, sunga ia, to ina ia Leaupepe, tia,
wha mai le Tua'au, o ia la ala mese whiau whale, le langi nei sapati, ina ia tō matawina ai lo tātou soifua, tupu i le tua, ma le tātou unanga ia te ia, ma le tali tonunga, tātou te tū mau i pēa, whātou tuanga lo tātou iai, walata mai o ia, whamania te le mai le tua, whamania fo le tau ina la, te ngai ma tātou talonga nei, tai au sapati, o moli e toi o tau whinga ngalo mo tātou whamoe, ilu mare no whaali i pa ia le tua, whamania le tua le tātou tapo inga, wala uria lo tō mamalu whamole, tu lai mai tātou talaina ne Sauniga, o le launga il pese se lau ono sifun maratonu, whaaftai. Yesu leo mamboe, ua vala au moe, ulu mai te saua i mawhiwhi le muai, sau ilo malo si foru, a o e ta. Tātou i whoma whamaulalo ni mua le tuan tātou tau. Lo mātou te māpa i ai o soi whoma le langi e whamamau. Leo o whiwhi ala fwoi o lātou whingaro mo mātou loto i noa
Whai whuna mātou tue mafuta e tonu lo manu maru e nei tae o lo sapati pai. A wā sa mātou iai li nāwa yaso. Sa mātou whewai rungo o wala te do wave i lei tū ma lei tū o nei lalulangi. Rungo le ea o sami o le whongai lele. O a wala e tupu waifenga tā ma popo ngā. E o mai e fwoi lo mātou whanono. Ia e le tua whaftai le tua. O mātou tue mō nei mawhtanga whiwhia ma le ori ori. Sa lātou tō whafoi ma mātou mo i le pōi sā ua mō whimaria. Sa e taitai, sa e tausi, sa e pui pui. Pei lava o whionga sa e le tumoe, sa e le moe lava. Le o mātou mō le nei mawhtanga whiwhia ma le ori ori. Ia e whafoi pēre vi inga ma le whamanui. Whaftai le tua. Poi nisi sa whataotolia i ti ngā ma tāleo langa nei. Mai ma whaingatā leo langa o lo mātou iei pēr. Ia e whaftai o lo iei pēr lau tau singa alofa ma lau pui pui. O e lava o le fō mai o lo e whamano lo. Ma e whātulai i lanto o e sa popo ngā ma whaingatā. O lo mātou tantununga foi lea le tua o mātou iei pēr na neso e whang. O a whaingatā o mai. A o lo soi fua lava o e whaftai. Mātou whelai foi manisi. Sa whai malanga i numa mau, o lo mātou tunu o sa mua. So se mea. Whaftai o mātou whelai i whiwhia ma leo rioni. Ia le tuae. Mātou sauni e whalongo i lau whiongo po ia. Tālau lātou whinangalo mo mātou whamoe moe. Ina ia mātou whalongo foi ma le langona. Se au a saunia ma tāpeneina i lau o. E iai lo file mui o mātou whinangalo mo mātou loto. A ia silina e whamanuia lau o. Ia antitia o le a o mai iai lo whinangalo mo i mātou. Ia le ngata i lo mātou whanongo. A ia mātou muri iai o lava i le whamau. Le tua. Iai whaingtā ma popo ngā o lo vese pēr lo mātou lalulangi. Ai mātou te whamoe moe pēr i lo o lofa tūnoa. Sa mātou taloina foi le lau a whionga e ala le sona nei Tua'au. Mātou te mana uia lava le poto, mātou te olai. Mātou iai pēr le nei mawhutanga whaingtā ma lo langa ma le whaososo o ti apo. Ai mātou te whamoe moe i lo sosoani mai. Ni e mātou tū mauma muri e whai lo whingalo. Haunia le autalo wau. Nai whanau o lo tupu tuae. Se ngai ma onga i le aso ma le aso. I ei lo file mui ai la tau whamau. Mai se nai o mātou mātua. Whātoto lia pēa i ti ngā le tino. Ia e so swani o la tau whaingta. Ia le tua. Tātou malau whion nesa pati. Se ia whaiwina. Ka ma ngalo i mātou umalau. I lo suafa Isu o mātou talo tuenei. Amen. Ja, lauria, ja kono fa mole, fa mo poino tanto sulai, ja to ma tanto taulang.
Punau mai o Tua'au, ma le whapaino o tātou taulanga, msurua, tātou te talo. Le tua u wha malo whaafitai, i lo wanga le lei, na e saa i o lātou au mo mātou lima le nāwa e aso e ala i ngā luenga. Mātou maali lie o mātou ona le tua, iau wha manuyanga. Whaafitai tele le tua, mo mea uma. Mātou lafoina surua i mataulanga e tusai malau palawina o mātou tangata. Mātou te talo le tua wha molmoli, wha pa ia, ma wha ngā mo lau ngā luenga. Wha manuia i lātou na lafoina. Whaafitai tele lo wha fonga mai, ta lia i mātou na o Yesu. Amen. Ao ngai mai le whanau mo le vi inga lua o tātou launga ne tū la Tua'au. Si whaninga pupulea mo le au whai pese tātou e kālesia i tū la lua. Ia mana mia uma le tātou te pese. Ina tō uma e fia whaongā. Ia le si ufonga mo le li i nei tau sanga i tū la lua. A matai na i pese ar tātou au whai pese tele. A le tātou e kālesia. Ia, lātou whafonga le binga lua o tātou launga. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. As a father, I've known you as a friend, and I
so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Sofa Yesu, Amen. have been faithful. I lo o langa atoa, sa au whatotuaina pea o e tama. E o mai le tai au nei, o lo o mātou whatotuaina pea o e tama. I lau tau singa, i lau walofa, malowanga le lei. O mwhai e ona mātou dia mene tula tai au. Ia. Nisi nā vaenga o putau o le pese na. Pese ina le whanau. E whai ma whaatai moanga o le tātou whe au. Pō lava le nei tūla tai au. Mai whiwhia le nganga i toi ofolo whātu i le tāpua inga a le nuu o le tua. Le ka le sia Wellington e Samoa. Nā tau o mwhai o na patasi mai laloi fol malu o le tua. A tau fo i mai la tau o loo. Mwhai o na tapua i mai lunga o penga ta Failauga o whea lava le tua laulangi o loo o tu i eile whe au o nei sa pati. Ia, tau lava ina ia whaamanuia le tua i lau whaafonga mala o whaalongo. Au, wheta lai le tua le nei tūla tai au. Le whangaruina fo i le matou au waa nei tūla tai au sunga i to ina. Ua whaima whaamalo si au ia tau. Ia o te tūla i o tau luma e folfola le finangalo le tua. Manatua se vai aso manuia nei vai aso i la tātou savalinga whaale tangata teito tasi tiute i whia mga luenga sa tātou ngā lulue ai o le uta o le tai o sae masisifo o lunga o le vātetea o te tonu manawa le ele o whea lava sa tātou ngā lulue ani nei vai aso te tonu sa tai mua le tua ia ma whaatonu folau le tua le tātou savalinga wa fuai ona tātou toi whewa aia i nei tai au mātango fie o le sapati o le tua ia whaatele ina pea lale bi inga o le tua. Au tua se manatu whilwhilia nei tai au o le wala au muli muli. The last call. O le wala au muli muli a le atua ia te oe maau le tangata kerisiano. O le wala au muli muli a le atua i a te oe maau le tangata na whaia e le atua. O le wala au muli muli a le atua ina ia e sauni, ia e tāpena, ma ia e mataala i te miuma. O le tātou tusi whaitau o le a mo mai lea i le tusi o le momual Samuel was fun maleono, so e lau tusi pa ia whaaman mole, o moal Samuel was fun maleono, a lona foi upe fun mal fa, a nga ia tur foi upe luas fun mal tolu, o ina o le a mauai ia se foi tau e whaamalosia ai lo tātou e karesia i le nei tūla tai au o le sapati o le tua. Mo mua le Samuel e sfun maleono, a lona foi upe sfun mal fa, se ia whaangata mai foi upe lua sfun mal tolu, tātou te whaitau iai, ia o inae ma whai o na maua mai ai, ia se whe au mo i tātou tau nei. Whai o manino le tātou ie, ia mwhaina whaongaina le tātou ie, a whai foi le ai ia whaongaina mai lau tuspa ia whaaman mole, tātou te whaitau iai ma le whai upe sfun mal fa, se ia whaangata mai foi upe lua sfun mal tolu,
a whai wa maua, o le a tātou whaitau whaatasi ei whaitau. O te ale nganga o Iova ia Saulo, ono Sofia lea o ia e lea nganga leanga mai a Iova. Ua whai atu au nā Saulo ia te ia, whaauta mai, ua Sofia oe lea nganga leanga mai le tua. Ia whetalai mai nei lo mātou wali ia au na i o luma, mātou te sā ilia se tangata ua poto e tā ele ki tāra, ele a o mai lea nganga leanga mai le tua ia te oe, o na tā ile ia i rona lima e te le lei ai. O na whai mai lea o Saulo ia na uona, sa ili mai ia mo au se tangata poto e tā ele ki tāra, ma o tau au maia o ia ia te au. O na tali atu ai lea o le tasi o le au tau le lea, ua whape atu, sila mai ea, ua owi loa le atari o Iese le pete le ema, ua poto ia e tā ele ki tāra, o le tangata ma losi tele, ma le toa, ma le mau upu, o le tangata au le lei, o loo ia te ia fo i ova. O na wina atu le Saulo o le sāvali ia Iese, ua whai atu ai, ia e awina mai ia te aulo wa tali i o tā vita, o loo iai ma moe. O na awelea e Iese o le asini, ma le avenga o areto, ma le whangpao o waina, ma le tamai oti e tasi. Ua tu watu ai i le lima o tā vita lo nā tali i na te ave ia Saulo. Ua o atu tā vita ia Saulo, ua tu watu i o na luma, o na lofa tele mai eilea o ia te ia. Ua whai atu fo'i o ia ma ona soa tau. Ua alu atu fo'i fe awa Saulo ia Iese, ua whapea ia tū tāwita i o luma, a wā o te alofa ia te ia. A o mailea nganga mailea tua ia Saulo, o na tango aile o tāwita i le ki tāra, ua tā ilona lima, o na mapo aile o Saulo, ua le le iai o ia, ua alu ese aile nganga leanga ia te ia. Pea whai ona muli mai la tau e le malamalama tele le tātou ngana Samoa, i nei maanga whaperetania o tamu whai e tuurunga le tātou ie, i nei mwhai ona e muli mai le tātou whiau whapetoa nei fo i tūla Tua'au. I totonu o le tuspa ia mai lava le tusi o Kenese, se i o atu le tusi o whaalinga, o loo wha matala au ili aile winga po le natura a lofa o le tua. E o lava i tusi e pei o le tusi o tani elu ma le tusi o whaalinga. E whai mai nisi o tusi e whainga tā o na wha matala ina ma he fōlinga tau wha fefe. Waenga o loo tusi ai, peitai. O to tonunga le mua nei tusi. O loo awhi ai lea lofa wha matua mo e pō le tua. Foa mo le tangata na ia whaia e iai oe maa. Lea lofa leo lea tua na mafuai o na ia whaia i tātou e lona whaatusa pa ia, mo lona whaatusa matango fie. Lea lofa leo lea tua na ia Sauniga, ma tāpena ina ai le lalolangi matango fie, ma mea uma e tua iai le tangata na ia fausia. Lea lofa leo lea tua, na ia tuu ai le filifilinga sa o loto i le tangata e ui lava o i tātou o lana mea na whai tātou te filifili ai i le lei ma le leanga. Lea lofa leo lea tua na ia apa mai ai ma toe la vea ifo i tātou na i le loloto le whaafanonga sa ta tau ona o tātou wo oi ai ina wa tātou filifili tātou te furi tua ia te ia. Le lofa le nao le tua, na ia le wha pele inai, lo na alo pele to atasi. Le tamai mā moe, sai lo na whatawhata. Aina ia tu ina mai ina ia whaasata roina, ma whai ai le taulanga, e tong yola ai ang sala, a oe ma. Peita i Leaupepe le, e ui lava i lea, ina nei whaasase ina i tātou, ma tātou whaau au pea, ona o tātou no nofo pea i leanga sala ma le soritu la fono. Ua la patae mai le atua mo i tātou. E ui lava i nā lofa le atua,
Peitai, e iai fo'i lona to sa e muli mai. Toin se sosoni mai, next slide. O le mau au tu o le tātou whaamarasinga le tai aone, mau le tusi o Isaia 5:5, a lona whai upu e ono le mau masani. Tātou whai tau whaatasi ai, ia o tau sa ili a Iova, manu o mawhai o na maua o ia. Ia o tau wala au ia te ia, manu o lata mai o ia. Whapetania, seek the Lord while he may be found. Call on him while he is near. Ia o tau sa ili ia Iova, manu o mawhai o na maua o ia. Ia o tau wala au ia te ia, manu o lata mai o ia. Seek the Lord while he may be found. Call on him while he is near. Next slide, Twain. Peo nau tāua ele teimi ua sola. E ui lava i le alofa tu noa o le tua. E ui lava ina tele lona alofa mo i tātou. Pei tai awane i whaaseina i tātou. E iai le teimi, e o mai iai le toa sā o le tua i ate i tātou. Mo le mau iai le tusina numeras fulwhāna whai pesuman balu e whapena no whaitawina. O Iova e tele ngese lona toa sā, e tele fo i le alofa, e whaamangalo atu i le anga sala mo le soritu la fono. Ai le whaasau ina lava e anga sala. Tusio ielu e lua lona whai pesuma tolu e whapea, ia uto sa ia o uto loto, ai leo o uto ofu, ma to e fo i a Iova lo o to watua, a waia lofa fua, ma lofa muti vale o ia, e tele ngese lona to sa, ua tele fo i lona lofa, e sala mo ia ono le leanga. A whai tātou te wa ailo tātou la lolangi i le teimi nei. O le asau sila. O le asau wa ai. A tōne ma whaina u whape atu i a te tātou le tai au nei. O se la lolangi ua whaatupu teleina le tele o le ami o le anga. O taua ma whewai inga. O le ola mativa ma le tango lima. O whaalave lave whaanatura ua tu tupu whaalauso so o mai. E eia wha o tsunami o mafuie e. O lo longa o munga la. O wha mai ma le tele o mea na tātou le iwa ai mo mua. E ui whai mai le tusi o whaalinga mo whai upo iwa whai mai a. Se a se mea wa umo na tupu o le mea lava lea toi tupu. Se a se mea wa umo na whaia. O le mea lava lea toi whaia. Ua le hai lava se mea whau lalo le la. Ai a whai tātou te mai tawina mea wa tutupu le nei lalo langi. E ai taime o mai ai la ngona le fefe. E ai taime o mai ai la ngona musu wā i tātou te ora le laro langire nei. E o mai ai le matau ia te i tātou. Ono le matau tia o mea o tātou vaia. E o foi lai le lofa tu noa le tua o lo outou soifua o wola ai le taime nei. O le lofa tu noa le tua o lo o mawhai ai o na mafutaina i tātou. Ele nganga pa ia o le tua. O le tasi o persona, e tolu iei persona o le ainga tua. Ma o le wha moenga muli lea o le tangata mo le wha o le tanga. A wane ave se ina lau wha mtalanga lea ua e tu maupea le wha moenga e tasi o i tātou uma e le taulanga tō ngiola ke riso. Pei tai ua mafua lau wha mtalanga le tai au nei, ona whai mai upo i e su lava ia le mareko e tolu whai upo e lua su valu, ma le lua suluiva, e moni au te whai atu ia te utou, e wha maanga loina anga sala uma tangata, a toa ma upuleanga uma lava la tau te upuleanga ai. A o le upuleanga i le ngang pa ia, e le wha maanga loina o ia, a le tu lava, a e pei tai, e ta tau ia te ia le sala e wha vavau. Tala ia Saulo. Tala sa tātou, whaitawina le tu la tai anei ma le momol sa mwelue, se fulma le ono. O le whaatau si usi unga lea, po le tau whai unga lea, o whainga mea le tua, ma le ulua i tupo Israelu na ia whilwhilia le au no Saulo.
A whai e toi fo i tua lau whai taupe a maua sau timi a noa, a mata mai le mata upo iwa, o i nā lo o wha matala tala mai ai, le tangata e suafa i a saulo, ma le mafua anga na whiriwhilia wha pitoa i o ia e le tua. Ele iso ona whiriwhilia e le tua saulo. Ele o se tangata fo i le asa ta whao lava, whiriwhilia e le tua, ia a tonu fo i, po le ale so i fuanga o saulo sa iai. Aena iai le por kalame, ma le fuafuanga le tua ia te ia malona soifuanga. Ile matapuna iwa lo whamtala mai o saulo, mai o le atali o le tangata e suafa ia kiso. Ai le foi upe lua le matapuna iwa i whamtalanga e whapea mai, sa ia te ia le atali i e ngoa ia saulo, o le tau le alea au le lei, e le ai se tangata o le whanaunga Israelu, e sili o na au le lei ia te ia, e ngata ifo i ona Tua'au le maua lunga o le nuu uma. Pe ona ufai atu, e le iso ona whirwhilia e le tua lana o ono saulo. O le tangata e la le lei, o le tangata e maua lunga, o le tangata e marua lii, ma le fina ngalo le tua, o le tangata e tala whea ngai, ma le mele ua mana na o ye le nuu o le tua. O ia o le ulua i tupu whiriwhilia o Israelu, ina ua lato manatu, ma lato whi na watu i le tua. E fia whaia fo iso lato tupu e whapei o nuu whapaupau. Manu ese o lo si o mie lato. Tula i le o Saulo o Samuelu e ala i le whaatonunga le tua, ma whaau ia Saulo e tusa ma le fionga, a Iova ia te ia. Fa mai le whamtalanga pe a whaasolo pe le mata upo se fulu e te maua le whamtalanga whapea. O no Sofia lea o Saulo e le nganga o Iova e te pero feta foi o e whaatasi mai lato e le iua o e pese i se isi tangata. Fa mai le foi upo e fitu o Samuelu le e se fulu. A o mai nei whailonga ia te oe. Whaitalia oe o na whai o se mea e te manatu ai ua tatau. A wā o loo ia te oe le atua. O le whamtalanga lea Samuelu ia Saulo. Pei tae sa le tu mau Saulo i le whalangolango ma le ustai i le atua e pei ona ia i le amatanga. Nā fuai ona whiriwhiri o ia e whai maurua i tupo Israelu. Sa le sa vali Saulo i ala o le atua, ma ia le usita ia le whaatonunga le atua. I le tele o taimi. Se tasi o tala manino mamala malama o le whaatonunga le atua ia Saulo ina ia alue, whauma tia uma amaleka. Tangata a toa malato manu. Peita ina tupua e le langona o le auna po le tupu whiriwhilia o Israelu. Mai mauna i mamoe. Mai mauna i povi. Tonu e ao ngai. Osi e tauranga mō le tua. Ma nei le langona. Ma nei le fina ngalo le tupu. Peita e le o le fina ngalo le o le tua. E le o le fina ngalo le o le tua. Ma e le o le whaatonunga lea le tua i a Saulo. Fa mai le whamtalanga tuspa ia na matua ino le tua i le leo sita. Le ia ile foi tau masani, foi le masani tatou whaongaina. Si le leo sita i lo lea. Nga o le mamai poa. Tau nu atu le mata upu le sfulma le ono. Le sa tatou si tia mai le tatou tus fai tau, fai upo sfulma whama, suma lima fai mai. Ua te ale nganga o Iova ia Saulo. Ono Sofia le o ia le nganga le anga mai a Iova. Ua whai atu au na Saulo ia te ia. Wha auta mai. Ua o Sofia o e le nganga le anga mai a Iova. Leiti oa whai mai le tusio kene se ono alono whai upe tolu. Ona whtalai ane le o Iova e le wha avavau ona whinau lo wanganga male tangata. A wana o tangata i la tau Whabritania. Then the Lord said, my spirit will not contend with humans forever, for they are mortal. O se vainga, nai vainga puu lava i e tolu,
Iona mai ale lor tātou whiau tāu nei. Mai ngā mua wala au le lapta inga. A forewarning call. O tātou masani yaso whaiso o soifuanga. Pea whai tātou te waia ni suinga ma ale winga le tau. Tātou te whaalango ia i la tau. Ua iaile tō mai whapitoa e mai ta wina ai winga o le tau. E au maia i alapata inga. Ma vaenga e te tau o no tātou sauni ma tā pena iai. Ua tātou i loa le leile tau nuunga o le leai o se sauninga ma le leai o se tā penanga. Amen. Ua tātou mauti noa le leile i unga tātou te o iai pe a whai e leai sa tātou sauninga ma se tātou tā penanga. E ui lava ua mai au na lapata ia i tātou. Ai le tusio mātai e lusu whawhai po e lusu lima lo iei whai tau whapea whai mei Jesu whaauta ua o muai tau ina atu ia te o tau nei mea. Remember, I have forewarned you. O le tusi lo mātai e lusu mar whai mauso te mea no whai tau iai. Au iu tātou manino uma o lo o tau tino manino ai niso wha ilo ilo te tele lama. Male ma tau tia, lea ua tātou wa aia iona ponei. Fōringa wha mai Jesu a tō wa aia ia mea wa tutupu. Ia ea i lunga o tō ua lata o na wha o leina au tō. Ka mai whai upoe fito na mātai lo Jesu wha e wha alongo o tō i tala o taua. I taua matala o taua, e si i le taua le tasi nuu, ma le tasi malo, i le tasi malo, o na o mai le onge wha mai mafu i lea mea ma lea mea. Sulua e maa lili fo i loto tangata e to tele, lo wa tupu tele lea meo leanga, au le tu mause ia, o le ngata anga, e wha o laina lea. O le lapata inga, o lo o momoli mai e le tātou mau au tū, le tai aole nei, ua whapea mai, ia o tau sa ili ia Iova, manu o maua o ia. Ia o tau wala au ia Iova. Manu o lata mai o ia. A whai ele lei lau tau whafonga ma lau whaalongo. E whoringa mai i le fuaitau nei e whapea vanga mua. Tātou te mai tawinai, e whoringa mai o se wheau whaanati ma o se wheau o loo pulu nau mai na ia taria e tangata uma, urgency. O se wheau e whoringa mai e ta tau o nei loa e tangata uma. It is a call for everyone. O se wheau e whoringa mai o se lapata inga, ua uti lava le taimi. Time is limited. O le lapata inga, a wale o toe mamao, ona le toe maua lea o se avanoa. And the opportunity is limited as well. Lea le avanoa. O le avanoa e mawhai ai ona o tātou maua, ma wheso tai atu i a Iova. O le avanoa e mawhai ai ona o tātou whaalata atu i a Iova. O lona winga ea, e iai se taimi o lumanai, tātou te le toe mau ai le avanoa le. O lona winga ea, e iai se taimi o le lumanai, tātou te toe whiu ai e wala au i le atua, ua le toe tali mai o ia. Mai ngalo na lua tātou launga, o le wala au alofa muli a Jesu, Jesus' final appeal. O le tala ia Saulo, o se tala whaanono tele. Mai le ngata ia Saulo, a o nisi o loo tā ua matusi tu sia i tonu tu spa ia. O i la tau sa iai le porkalame e whaapitoa le atua i o la tau olanga. Pei ta ina le tau nu ula la tau savalinga i se unga manuia. E pei ona fina ngalo ai le atua. A whai tātou te mole mawina, le tupo e skia na talo i le toina i a toi whaapopo, nesi tau sanga o lona soifua. Tātou malama umari unga le tala. O le so o Jesu o yuta le sekara. E ui lava ina ia alu ma toe whaafo i atu tu pesi liva, na whaatau wina ai ma whaalataina ilo na li whaola, pei ta ina muri ane, pule le ola, ma le tau nuu ai le porkalame le tua. Sa masoni na whaana seri le tua, pei ta ina whaana nau atu lo na loto i le whawhina nu e so tālila, ma fua ai, ona ave sea le porkalame le tua mai ate, ia ato ai ma le to tera nisi e le mawhai o no uwha amatartalaina le tāre nei. A whaite mai tawina isa ia 5 whai upe fitu, a whai o ieila utusi le tātou mau autu, am whai o na tātou whai tawina, lela whai tawina tuna e whapea, isa ia 5 whai upe fitu,
Ia la fua ia le ua mi o le angalo nala. Ma le tangata anga sala ia la fua ia ona manatu. A ia fo'i mai a Iova. O na alofa mai lea o ia te ia fo'i mai lo tātou atua. A wana te matua whaamanga loina. Isaiah 55 verse 7. Let the wicked forsake their ways and unrighteousness, and the unrighteousness their faults. Let them turn to the Lord, and he will have mercy on them, and to our God, for he will freely pardon. O le wala aua Yesu mo e mau I le taiau nei, tātou e fo'i atu I le atua, e pei o le pese na tātou pe pese ai le amatanga. O le wala aua lofa Yesu ia te o e mau, ina ia tātou toe fo'i atu I le atua. Pa mai pe tewe, luar pe tewe tolu fo'i upe iwa. E le whaatuai mai le li ine mea na folo fori na mai. Whapeo na manatua istangata I le whaatuai. Ai pei tai. Ua ono sa'i mai lava o ia I tātou. Ona wale fina ngalo ia whano se tasi. Ai o malava I tātou salamo. Amen. Le vala au leo lo vala au ai le atua ia te oe mau le tai au nei. Fo'i mai. O le vala au muli muli a le atua ia te oe mau. Tātou te le iloa. Tai au pe tua mania. Ia pole, minute fo'i o lo mana I o lo soifua. Tātou whaalongoina nei vai aso, nisi o tala whaanonoa. Ina ua ui moto le soifua. Ai ole whaamanatu leo tele lea mo I tātou. This is a final call for us. E te le mai loa le minute o iluma o lo soifua ma lo wola. Ai ua whaatuai mai lele. Ona ua le finangalo. Ia tātou whanu. A ia tātou o marisalamo. O te whesili, o te sue ifo ia te au. Pele o au leo ua whatuwai mai ai le tua. Pe o au leo ua whatuwai ai le toe fo I whaarua mai o Yesu. O no lo tu ava noa pe ia te au. O lo tu ava noa pe ia te au se ia o salamo. A le mea o mauti noa le tai au nei. E le whaavavau la le alo whatu noa leo le tua. E le whaavavau o na fi nau le nganga o le tua. Ma e a whai o te tū maupea I le whaalongo ngata ma le leo sta. Mafuanga o na tolu o le mafuanga o le iaipe o le whaamoe moe. A reason for hope. E ui lava I la pata inga wa o mai e sa ili ova manu o mau o ia, manu o lata mai o ia. Pei tae the good news o le tala le lei mo I tātou o lo o maua pēa le wanoa I le taimire nei. O le polo misia le atua le peru su tolu fai po lima. God's promise in Hebrew 13 verse 5 says, Never will I leave you, never will I forsake you. E peru su tolu fai po lima, wauftala mai o ia, o te le tu ua lava oe, o te le tu la fai lava ia te oe. O le mauti noanga nā mai le tua mo I tātou le kale se pele nei tu la te au. E ui lo tātou fe fo ia ilu mo le tua. E ui lo tātou whaalonga te tai le tua. Aina te le tu ua I tātou. E tau muli pealo nā lofa lea mo I tātou. Se ia tātou salamo. Whanaunga nā le tua mo I tātou. Ia tātou salamo ia. Ena ia vave ona fo I mai le whaola. E tele taimi e whaavatu ia ele tātou fōlaunga o nā tātou te manatu māmā I le wala aua le atua mo I tātou. O nisi taimi wa tātou whaatala le, ma le manatu mamafa I vai ngā taimi le nei wa tātou iai. Ai whamari mo moriti mo te whawhi mua. A o loo tau tino mai e le nganga. E o ese nisi le whaatua tuanga I tau sanga amuli. La tau te le whaalongo I a nganga e whaasese ma mata upua te moni. Le ka le sia o oe le tangata whai mai wa e Iai tonga le upomoni a le tua. Le whanau pele a le tua o I tātou o tangata o lo tātou. Wo matau lang. Ua tātou malama I le whina ngalo le tua. Ai o aso nei e ngatai. O le isi lea wha ilo o le lata tele mai o le fio mai Yesu. E I tangata la te tu ua le wha tuanga. O ana nafi malau tua nai uma vai le toe maua o mai li wha avavau.
O Tua'au e le ai se tasi na te ilo le mea tupu peitai, o le aso le nei ua toe lulu i mai ai le atua ia to e maau. U soe matua whaafine ia ke miso. O lo o maua le avanoa. This is the last call. O le wala au muli muli le nei a le atua mo o e maau. Yesterday is gone. Tomorrow never promised. But today we need to decide. We need to call on God while we can. We need to seek Him while He is near. Mawhai o tātou whamarsinga tāone ma te iona whai pelu su tolu. A ia o tō mua isa ili ni mālo le atua malana me o tonu. O na whao popo i nā atu lea o ia mea umalava i ate o tō. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Sitanga mai le tamaitai perfeta o lo Tua'au. The time is coming when it will be too late to seek God. Lapta inga ma tamaitai perfeta ya Elena Waita. And I have been thinking how we shall feel when probation is closed. Ua lata mai le taimi e matuatu wai e lava o na tātou sa ili le tua. E manatu natu fo'i. Po le hasau langona, pēa o ina tāpunia le whaamasinoga le atua. And all our life work ended. Ma whaamutaina ngā luenga uma. With what feelings shall we review the past? O le ase whaanaunauga ia te tātou, po ahani manatu natunga ia te tātou, pe a tātou toe manatu natu i le teimi wa tuanai. Shall we then wish that our efforts to serve God has been more earnest? Whamata tātou te toe manatu natu I for the teimi lea ua tāpunia la lofa tū noa le tua. Pe sa te tau o na tātou ngā lulu e pēa, sa te tau o na o whaamalosi e au auna I le tua. Shall we wish that we have lived more in harmony with His revealed will? Pe sa te tau e o na o tātou nau pēa, e na ia tātou nofo le lei matangata uma, e pe o na whina ngalo e le tua. Shall we then be accounted as faithful servants? What if at this moment we should hear the voice of Christ saying, it is done. It is done. And it is finished. Ua mai. Ua whaia nei mo I tātou. E te mūsi tanga nei at mai tai perfeta mai le. Tu se tā ua sons and daughters of God. I le tūla wa tōru se lau fast from a tōru. A wha mai le maanga murmuri leo te toi whialu I atua ia te tātou. Roma su lua whai pe suma lua stasi o maute o loto e te au whapea. Ia o di oli le wha moe moe. Ia on sa I le popuanga. Ia whina le talo. Romans 12 verse 12. Be joyful in hope, patient in affliction, and be faithful in prayer. Wha mai le Isaia 5:5. Aro whai upo ion. Ia o tau sa ilia Iova, manu o mwhai o na mau o ia. Ia o tau wala au ia te ia, manu o lata mai o ia. Ona srafa Yesu. Amen. Ia, tau ina ia whalawe le ngang pa ia o le tui o tau whinangala mo tātou whamui moe. E fui whiau taua pe ona o tau whafonga ma tātou whalongo. Ia ia whamanuia te lava le tui lana wau. Ia mas fol tina ma whanau le sau suina le tātou pesi. Ala whaiu le tātou Sauniga, turai mai. I le viinga o le tui se lau ono suma le varu. Now
Sauia e lo ainga. O lau wala au, muli le tua mo i mātou. A mātou iei taimi wi ngā, ma taimi tau whai wi ngā. O whai ngā mea lau fio malo mātou lalolangi. Mātou te talo ia te oele tua. Wana o e mātou te maua ele mālosi. E mātou te whawhisanga iei ma whai ngatā, ma puapua ngā ore nei o langa. Mātou te talo ia te oine e whātou mawina i mātou. Ma ia e whatupuina lea nganga ia te mātou ina i mātou wala au i lau fio. Manu o mwhai ona e lata mai ia te mātou. Whamanu ia re ta apea tolo nuu i mālolonga o lo sāpati se ia mātou toe Failauga i foi e Sauniga i la fiafia muli mai. Whaatasi lau fio ia te mātou mai whamanu ia nei whapotonga o no lo lau swafa Yesu. Amen. O tūlai atu le awa lava ma le whaloalo, i o tau numa le Tua'au. E le aini a tātou folfolanga mo le temi nei, a e whailo atu tātou e kale sia e whail tātou o mul mau le afuri tōru. A whaila e uma tātou o mul mau, i o na whaile o tātou folfolanga, whamanuia le tua, au ta apetolo na nuu mo tau mawhitango le uli, mo nei taimi.